Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Ажьырныҳәа мза 24 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалан Леонид Ӡаԥшьба хантәаҩыс дызмоу ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара». Ҳтәыла алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәоз Аԥсны ахада иалхрақәа аҽазыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә план инақәыршәаны, аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара хацыркын ажьырныҳәа мза 22 рзы. Иагьымҩаԥысуеит жәабран мза 11-нӡа. Зегь раԥхьа ашәҟәы иҭагалоуп ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара». Иахьатәи ҳҭагылазаашьа, ҳауаажәлар, ҳҳәынҭқарра ижәбоит, убри азыҳәан сара алхрақәа схала сырхоит, ари зегь ԥсахтәуп, ааԥхьара ҟасҵоит. Ҳауаажәлар џьабаа збахьоу, згәы цқьоу, зыԥсы цқьоу, ҳааивагыланы, ҳааидгыланы, абри зегь ԥсахтәуп. Хымԥада, ҳкомандагьы аҽаԥсахоит, еиҭарак исҳәоит, ицқьоу, зыԥсы цқьоу, зыԥсадгьыл бзиа избо, аџьабаа збахьоу адруҳәа ҳлеидгыланы, акоманда ӷәӷәа ааидкыланы абас аԥхьа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аизара ду мҩаԥаҳгоит, 11 февраль мзаҿынӡа аамҭа ҳамоуп. Ҳауаажәлар рхы еимацәшәо, ргәы рмыхьо, рхы рмыхьо, амҩа данума, аҩны дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы аусураҿ дыҟоума, ҭынч дынхо, дынҵо, азакәанқәа аус руо, аекономика аус ауа, доусы ииҳәо ҳала ҳҭаԥшны, ииҳәо ҳаҳауа, аҳәынҭқар дарбан, анхаҩы дарбан, абас ҳаиҿакны ҳҿынаҳамхар, даҽакала иахьа еилыбакаара маҷхт, ас иахьатәи ҳахҭысқәа, иахьа ҳзынхо, ас анхашьа амам. Шьҭа егьԥхашьароуп, анҭыҵ, иара аҩнуҵҟа ҳара ҳарала ҳаидшыло ас анхашьа амам. Ҳаилыбакааны аԥхьа ацара аҭахуп. Очамчыра имҩаԥысит араион анапхгареи абыргцәа рхеилакы алахәылацәеи реиԥылара. Уаҟа иалацәажәеит ареспублика аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа. Иара убасгьы ирзааҭгылан хәажәкыра рымзазы имҩаԥысраны иҟоу атәыла ахада иалхрақәа. Аԥсуа жәлар рыԥсҭазаараҿы абыргцәа жәытәнатә аахыс аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Дара аиҵбыратә абиԥара рыбжьара пату рықәуп, ражәа иазыӡырҩуеит, ргәаанагара иацныҟәоит. Еснагь ирылахәуп еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбара, иара убасгьы рҭышәныртәалара. Иахьынӡалшо ала абжьаҟазаратә хықәкы нарыгӡоит. Ус иҟан ажәытә, ус иҟоуп уажәгьы. Абыргцәа рыбжьы ақәдыргоит ареспубликаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа. Абыргцәа рхеилак еиҿкаауп ареспубликаҿы, иара убасгьы араионқәеи ақыҭақәеи рҿы. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба абыргцәа рԥылараан иазгәеиҭеит ауаажәларра рҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа зегьы рҿы раԥхьаӡа иргылан аидгылара шаҭаху. Атәыла ахада иалхрақәа мҩаԥгатәуп азакәан инақәыршәаны аилибакаара аарԥшны. Абри аус аҟны агәра згоит шәара шәажәа ҵаула цхыраагӡаны ишыҟало, иҳәеит Геннади Ҵәыџьба. Иахьынӡазалшо џьара ишьагәыҭу, ауаа, ҳажәлар зыргәаҟуа, ирзеиԥшу, дара абни инеины урҭ аҟны рыбжьы рҭиаанӡа имыргәамҵӡакәаны убри ахы иақәиҭны абас иаҳзыҟаҵар, иаҳа ҳарманшәалап ҳәа ус сақәгәыӷуеит, иаԥсоу дшаԥсоу ҳара иаҳзымдыруа уаҩ дыҟаӡам. Убри аҟнытә, абраҟагь шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп. Сара исуалуп, исывагылоугьы, аус сыцызуагьы ируалуп. Араион аҿы иахьынӡазалшо иҭышәынтәаланы алхрақәа мҩаԥысыртә реиҿкаара. Иааиуа зегьы сырԥыларц сгәы иҭоуп, зегьы сырзыӡырҩырц сгәы иҭоуп. Абыргцәа ракәзар, араион анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит ас еиԥш аиԥылара ахьеиҿыркааз. Иазгәарҭеит аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы дара ирылшо зегьы шыҟарҵо. Сара исҳәарц сылшоит, иҽхәарамкәа, егьырҭ араионқәа рахьгьы ҳцақәахьеит, егьырхьеит, аха Очамчыра араион аҿы абра абыргцәа реилазаара абарҭ рыцынтәык зегьы-зегьы аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарра ду аныҟазгьы, аибашьраангьы, аибашьра ашьҭахьгьы абарҭ рыцынтәык зегьы-зегьы зхы-зҿы ықәызхыз уаауп. Ари нахысгьы ирдыруа, ирылшо аус аҿы ирӷьажәҩаны ишрывагылоу агәра уҳарбоит. Аиԥылара иалахәыз абыргцәа зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьарныҳәамза 24 рзы гәыԥҩык аҿар раԥшьгарала Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿар злахәыз аизара. Уи хықәкыс иаман аҿартә политика аԥсахра, аҳәынҭқарратә мчрақәеи аҿари реимадара ашьақәыргылара. Аизара ахыркәшамҭаз ргәы иҵхоз азҵаарақәа рзы адепутатцәеи ауаажәлари рахь ааԥхьара ҟарҵеит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аизара рхы аладырхәит араионтәи ақалақьтә еизарақәа рдепутатцәа, иара убас Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтәи аҿар. Аиқәшәара хықәкыс иаман аҿартә политика аԥсахра иадҳәалоу азҵаатәқәа рыхәаԥшра, дара уи ԥсахшьас иамоу азы ргәаанагара аҳәынҭқарратә мчрақәа рҟынӡа анагара. Иарбан политикатә партиоу изыдгылоу ҳәа еилых ҟамҵакәа аидгылара. Сегодняшняя встреча не связана, скорее всего, с политическими сегодняшними ситуациями в Абхазии. Скорее всего, эта встреча больше связана с тем, что молодёжь, к сожалению, не видят, не замечают, не обращают внимания. И, наверное, считают, что молодёжь пока должна чего-то ждать, должна ждать своей очереди. И вот именно с этим многие не согласны, особенно подрастающее поколение, которое получило образование и в Абхазии, и за её пределами. У большинства молодёжи реально нет места работы. Иқәгылоз иазгәарҭон амилаҭ еилымхкәа ҳтәылаҿы аҿар ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбараҿы рҽеидыркыларц, иргәамԥхо аҭагылазаашьа ыҟазар, еидгыланы уи аԥсахразы мҩас ирбо азы ажәалагалақәа ҟарҵарц. Ҳхы ҳнапы еибаркны, ҳазегь ӡык еиԥш ҳаидгылар, уаҵәтәи иаҳԥеиԥш иҳарԥшӡом. Ҳара иахьа аҿар иеизаз аиҳабцәагьы ҳамоуп, аиҵбацәагьы ҳамоуп. Аиҳаб бзиа дахьыҟоу аҿар бзиахоит, ари ҳабдуцәа рабиԥара ирҳәозоуп. Аха иахьа сзахәаԥшуа, ҳахьахәаԥшуа, даара аиҳабы бзиақәа ҳамоуп. Убарҭгьы разнеишьа ҳақәшәам, ҳаиҵбацәагьы амҩа иаша ықәҵатәуп. Абзиарахь аганахьала ҳаисара азыҳәан шәааи ҳаидгыл, аҿар. Ҳтәылаҿы иаԥҵоу аполитикатә партиақәа зегьы ридеиақәа еиуеиԥшым. Аха абраҟа хаз-хазы ахара акәымкәа, еицәажәаны иреиӷьу аидеиақәа аԥсҭазаара раларҵәара. Абри аус аҿы аҿар ргәаанагара азыӡырҩра аҭахуп. Абас еиԥш агәаанагарақәа рҳәон аизараҿы иқәгылоз. Аҿари аполитикеи еидҳәалоуп сара сгәаанагарала. Аполитика бзиа шьақәыргылан ианыҟоу, аҿаргьы амҩа бзиа иануҵар алшоит. Аҩныҵҟатәи азеилымамкааратә иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны. Ҳарҭ абра итәоу зегьы ҳабжьы заҳауа ҳазкылсроуп уаҵәтәи амш, ҳазкылсроуп уаҵәтәи амш ишԥа, абзиара аганахьала. Апартиақәа рацәахеит, апартиа адгылақәа рацәахеит, аидеиақәа иҟоу даараӡа ирацәахеит, аха абри аидеиақәа анҳамоу, ҳаидтәалан аиҿцәажәараҿы убриоуп алҵшәа зҭо, убриоуп иаҳарак ҳаззааҭгылаша. Аизара ахыркәшамҭаз аҿар ауаажәлари Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи рахь ааԥхьара ҟарҵеит ҳтәылаҿы алхрақәа аконституциатә закәан инақәыршәаны имҩаԥгазарц. Мы призываем все политические силы Абхазии не разделять народ на своих и чужих, объединиться вокруг идеи становления закона и укрепления развития нашего государства. Мы призываем кандидатов на пост президента Республики Абхазия вести предвыборную борьбу исключительно законными методами. Убеждены, что получивший доверие большинства избирателей президент Республики Абхазия в своей работе будет руководствоваться исключительно нормами закона. Мы призываем всех граждан Республики Абхазия прийти 22 марта на избирательные участки и проголосовать за единство, закон и развитие. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаҵан, ҳтәыла аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан рыдыркыларц. Аизара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵан аҿартә еиҿкаара. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ареспублика амҩадуқәа рҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аџьарныҳәамза 24 рзы дара аус руан Гәылрыԥшь араион аҿы. Агәаҭарақәа рхықәкы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿ. Агәаҭарақәа рымҩаԥгара иалахәуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаареи аҳәынҭавтоинспекциеи русзуҩцәеи агәыԥ ҷыда ахаҭарнакцәеи. Дара аус руеит убасгьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зыԥшаауа амаҵзуратә лақәа рыцырхырааны. На сегодняшний день проводится мероприятие «Безопасная трасса». Целью и задачей данного мероприятия является повышение дисциплины вождения транспортом водителями, в первую очередь, и организация безопасности дорожного движения. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа уажәы русура дырӷәӷәоит амҩақәа џьара-џьара иҵааны иахьыҟоу инамаданы. Если говорить о погодных условиях, как вы видели, сегодня с утра у нас наледь была на проезжей части, на республиканской трассе, в самой столице. В этой связи мы оповестили своевременно дорожные службы, Абхазавтодор. С утра было проведено экстренное совещание для того, чтобы были моменты, где дорожные службы своевременно так не успели провести соответствующую работу для того, чтобы обезопасить тот или иной участок. В связи с тем, что снег с дождём был вечером и в ночь, дорога была вся мокрая, и её всю полностью необходимо было посыпать песком. Ну, в этой связи возникли маленькие технические проблемы, но сегодня они сняты, они решены, слава богу, не было дорожно-транспортных происшествий, которые могли повлечь за собой физического или, не дай бог, летального исхода. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнаго ареидқәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Даур Инаԥшьба, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. 92 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аԥышәарҭатә патологиа атерапиа рнаукаҭҵааратә институт аусзуҩ, амедицинатә наукақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Урыстәыла анаукақәа ракадемиа алахәыла акорреспондент Владимир Спиридон-иԥа Баркаиа. Пирогов ихьыӡ зху Москватәи амедицинатә институт аушьҭымҭа далахәын амаамынқәа акосмос ахь аԥырра разыҟаҵара. Ҷыдала илагала рацәоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аинститут аиҭашьақәыргылара аҟны. Владимир Баркаиа инапы иҵыҵхьеит 130 инареиҳаны анаукатә усумҭақәа. Жәларбжьаратәи аконференциақәа рҿы имаҷымкәа ажәахәқәа ҟаиҵахьан. Егьырҭ ажәабжьқәа. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы иаарласны идырбараны иҟоуп акомедиатә қәыргыламҭа ҿыц «Оскар». Афранцызтә драматург Клод Манье ипиеса «Оскар» иалхны иаԥырҵахьеит афильмқәа, убасгьы изныкымкәа еиуеиԥшым асценақәа рҿы иқәдыргылахьеит. Ишԥазнеи ари апиеса ақәыргылара хаҭала Аԥсны? Абри ауп изызку анаҩстәи анҵамҭа. Абраҟ еилкаара цәгьоу цуфарак аҭак еилыскаар сҭахуп. Сӡырҩуеит. Абыржәы ааигәа абра иаансыжьит, даара акыр зҵазкуа ачамадан, иабацеи? 60 миллион рыхә абырлаш изҭоу? Агаӡара шәымҳәан, схаҵа урҭқәа бзиа ибаӡом. Еихашә! Папа! Еихагәа! Зегьы еицырдыруа аԥсшәахь еиҭагоу афильм «Оскар» аҿы ихәмаруа афранцызтә комик Луи де Финес ихаҿсахьа аарԥшра инапы иадуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьамбул Џьорданиа. Я мечтаю увидеть его физиономию, когда он узнает, что вы повысили мне зарплату. Представляю себе эту жирную морду. А давайте позвоним прямо сейчас. Ну, чтобы сообщить, что вы повысили мне зарплату. Подождите секундочку. Мышқәак рыла ақәыргыламҭа арежиссиор Сергеи Ефремов Москвантәи даараны дшыҟоугьы, актиорцәа аԥхьарақәа ирылагахьеит, асиужет рыблахь иааиуа иҟаларц азы. Актиор Џьамбул Џьорданиа ироль дахцәажәо иҳәоит, иара аартра ҿыцқәа дышрышьҭоу, ақәыргыламҭа «Оскаргьы» уахь ишаҵанакуа. Сзыԥшу ашьаҿа ҿыц аҟаҵара. Ҳара ҳатеатр азыҳәангьы, ҳара сара хаҭала сара сзыҳәангьы, избанзар сара уажәы исымоу, сара сзыҳәан ԥышәоуп ари. Изакәызаалак испектакль есқьынагьы иԥышәоуп, аха ари иаҳа изԥышәоу, иара ихәмархьоу Луи де Финес, сара уеизгьы-уеизгьы иара иеиԥш исзыҟаҵаӡом, насгьы иара иеиԥш иҟасҵап ҳәагьы ус сара сзыҳәан адҵа ақәсыргылаӡом. Исҭахуп сара сгәы ишабо, сара сгәы ишаанаго, иара арежиссиори сареи ахаҿсахьа ҿыц аарԥшра, аха еиҳараӡак изыҟаҳҵогьы џьара ауаа иахьрыхәаша, иахьарччаша мацара акәым, аха џьара хәыҷык изырхәыцшагьы, хәыҷык абас каплякгьы убригьы алаҭәазар ҳәа абыс, ҳзыҟаҵозар ҳәа абыс иҟаҳҵар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Клод Манье ипиесақәа рҟынтәи зегь реиҳа иқәҿиаз ҳәа иԥхьаӡоу «Оскар» атәы ззымдыруа аӡәгьы дыҟамзар ҟалап. Ари аҩыза ақәыргыламҭа агара згәаӷьыз аурыс драматә театр аиҳабы Ираклиа Хынтәба иҳәоит, апиеса «Оскар» ишырхыԥхьаӡалахоу зегьы бзиа еицырбараны иҟоу ақәыргыламҭақәа. Должен получиться спектакль, который будет, наверное, самой популярной премьерой нынешнего сезона в Абхазии. Я вот в этом не сомневаюсь, потому что стоит только просто прочитать эту пьесу, чтобы понять, насколько это смешно, насколько это остроумно и насколько это актуально и интересно нашему зрителю. Ақәыргыламҭа «Оскар» асиужет аԥсахрақәа алагалахар ауеит. Уи азы заара иазыԥшу арежиссиор иоуп аҵыхәтәантәи ажәа зҳәараны иҟоу. Актиорцәа изларҳәо ала, ақәыргыламҭа ҩ-хәҭакны аҽашар алшоит, 2 сааҭк инеиҳаны апиеса цалоит. Актиорцәа ахәаԥшҩы дмырааԥсакәа игәы дрылахҿыхлоит. Сара изакәызаалакгьы асцена аҟны исыхәмаруа зегь бзиа избоит. Аласба сыхәмаруазаргьы бзиа избоит, иара акомедиагьы бзиа избоит, атрагедиагьы. Сара еиҳарак асцена аҟны санықәло, џьара ауаа рызназгандаз ҳәоуп акәымзар, аргьы комедиоу, трагедиоу уи са сзыҳәан усҟак ихадам ҳәа сгәы иаанагоит. Иара акомедиа иаҳа уԥсы унаршьоит, убри акәуп, аха атрагедиагьы уаламцәажәар ауӡом ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара еиӷьызтәыша, изырлахҿыхраны иҟоу ақәыргыламҭа «Оскар» рзыԥшызаауеит жәабранмза 6 7 рзы аурыс драматә театр аҿы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа рцикл. Уахатәи адырраҭара далахәуп аполитолог Далила Плиаԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 25 рзы ақәа леиӡом, уахынла 2 градуск иҵаауеит, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.